Skipper Tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper Tuna today. Natural samba water, your only water. O te tapai mal falolo. Lau fionga ili tai o le malo, lau fionga ili li Palemene. Au sunga la ule le mali to le utea. Pola te vao fosi schmidt. Mo le Faalenatura lo ia o lau Faatauina ile fionga ili au malu o le malo. Mo le tofinga o le fionga ili Minisita o le kabineta ua tofia nei. I invite the Honourable Prime Minister for the conveyance of his advice to the Head of State on the appointment of and portfolio responsibilities accorded to the newly appointed Minister. Lau fionga le li Palemene. Lau sunga le teitai o sauninga. Lau fionga le au mamalu le malo, malau masiofo. Au tau fionga sui o le fono le sui tofia. Lau fionga le fongo fetalai, sui fongo fetalai, sui mamalu uma o le Palemene o Samoa. Au lua fionga sui Palemene, Minisita o kabineta ma Minisita langolango. Lau fionga le whaamsinsili, ma le ofisa o whaamsinonga. Ma malu tawe a wapa ia whale tala lelei wa tātou mafuta nei aso. Whaurulungo e kalesia kerisiano uma i Samoa. Ma malu whale atunuu a wale pa ia o tapaau mainga whale upolu to finga. A ia la balea wa sua ma le vai whanua a inga matama tama mainga. Le usonga atu mo mapule i tu au ma la taua. Ai ngai le tai ma le vaa o fonti. Tai nane le tapo inga o tato wuso tutuila ma manua. Ua le tu noa le whaiva o sa mea. A ua whalala tau fo i le matangi le niutea. Peitai ua whaiva ese lu pepe le nei tai ao. Ona o le whaanga fua o le nofoa. O se tasi o sui su fono le Palemene. Le fionga ia napu, seve, te i fui mono. O le tu malo sa fata mua mua. Tu launa ia la inga sa tu ni mafono. Mo na tu ta fai toa. A se tasi o pau na filifilia le kabineta i le nei no fo inga. Peitai ua fai iai le unga le whaamsinonga. I manatu o le mafuaanga le nā o le nei tai ao. Lau fionga i le au mamalu o le malo. O lea i a te au le ava tele ma le whaaloalo. O te tui nā tuai lau Faatauina. E tu sai ma le mata upu tōrus fululua o le whavae, pui pui pi. O le malo tu toa tasi o Samoa tasi iwa o nos fulu. Mo le tofia ia, o se fionga i sui sufono o le Palemene, e a vea ma Minisita o le kabineta. I le autasi ai le finangalo autasi o le kabineta, ma tofinga ia te au nei o le Palemene o le taitai o le malo. Ma tofia ai, le Tofa le ingoa matua, ia ale, pena ale. E a vea ma Minisita o le kabineta. Whape foi o na whailo atu, lau a fionga ma ta whai oi wha Minisita, o le atau a Vena i le Tofa ia ale Vena ale,
Ina ia tu sai ma bale vaenga fitu, pui mua, pui a, o le tulafono, o le whaatulanga ina o tofi wha Minisita. Mamatanga luenga lua afe ma le tolu. O le aia tau Vena ai mata whaioi, o le Minisita o Siosiomaga ma Punaoa Faalenatura. Ato ai ma ele ma sua vai Faatauina. Vao matua ma le va ai tau. O le whaalinga lea ma le whaaloalo tele i lau a fionga i lea ma malu o le malo. Ina ia tu sai ma le matau ku tolu sefululua, pui lua, pui pi. Ma le matau ku tolu sefulufā, o le whaavae o le malo tu do tasi o Samoa. O te tāpai ma le whaaloalo. Lau fionga ele Minisita, Siosiomaga, ma Punaoa Faalenatura. Ele ma sua mai Faatauina. Vao matua ma le vai tau. Lau tau whaile ngō matua. Ale, Vena ale. Ina ia fio mai runga nei, mo le whaatinoina o lau tautonga. I lumo lana fionga i leo ma malu o le malo. Lau fionga i leo ma malu o le malo. Lau fionga ale Vena ale, lau fionga le Minisita o Filfilia, se tuane lo ao tau matau i le tusipaia, masau no mai lau tautonga. O au o ale Vena ale, ua Filfilia, matalia e vea ma Minisita, masui fono o kapeneta, o te tautō i le atua e ona le malosi lava e whaapea o le au tu inatu ma le ato o toa le mea e au pito sili i lau ta whamasinonga i teimi uma e whaapea ona mana o mia o au whai unga ma whautuanga i le ao le malo mo le pulea le lei o mta upu al malo tu totasi o Samoa o le a o wha lia i se ala tautino o le Faalenatura o ia mta upu e pei ono le a laflofo i ai le kapeneta ma komiti e whapea le fono whatonu ma satu ina mai ia te au le tausinga wha ilo peitai i mea uma o le a avea iau ma se Minisita moni ma le whamaoni ia fisoso ni mai le atua ia tau. Se ne anelu ao whamulmot.
lau whionga le Minisita ale Vena ale, ia whamanui ate me tua e loto whinga, ia whaia ma le tonu, ma le sao, ma le alofa i le tunu. Ia ile nganga pa ia i lau whātua whalainga, ia manuia lo tula i mai. Aftai, lau whionga ma le tai o māloha, pēn le sau ni ngamar, le fumanuia. Pa ia o sauninga se mai sepat stele. Mai al Faatautoina. O le fionga il Minisita Siosiomaga Punaoa Faalenatura. I le avatele te tawai o te tapai lau fionga i taitai o le malo mo lau saunuanga. Tu Yesu lava o le ala upumoni maleola. I le sao lava se tasi le langi, pe a le ui mai i a teia. O malama i ulungalu a ufitia i pe au le malu o le tapuitea wa le ata. O le neitai au fau i le alofa tuli loa o le atua mo Samoa. O wa le malelenga momoli, sauno i ai le sunga il toina, o le taitai o le sauninga. O whalepa fo le foe ma mata nonofo, le tapua inga Samoa. I ona tūlanga whalupe wa le fio la ufionga i le au mamalu o le malo, ma lau masiofo. Tainane le paia, sui o le fono o sui tofia, ma ona tūlanga whalupea. Le mamalu o Samoa na poto, a wau paia whale tala le lei, o mamalu whale atunu. O paia o sa ma whainga e malu ai Samoa, i ona tūlanga masani. La vea lo leo e whai mafonga tā momoli o le fio atu o le fionga i le whafonga whetalai. Le sui whafonga whetalai, tainane sui uma o le Palemene o Samoa. I atu o fionga i sui Palemia, tainane Minisita o kapeneta ma Minisita langolango o le whainga malo whirifilia Samoa. O leo o tātou tepa i ula, tanga i ula, ma ua futi a manu ula le tātou tai au ma le aso. O wā le whamoe moe na lupe maloma na whalangi. E tātou te au whanga poto le nei tai au manuia. Tātou te sui le ula le whaasolo manongi ma le tui veve. E ala i le tātou fono tutalo masani. Moli atu aile nganga whaaftaitele i le paia ma le mamalu maualunga o Samoa u poto. Walo to wafia mai maliu mai matala mai ao. Falo ina foi le nganga whaaftai tu tino le whainga malo la wafionga le whaamsin sili ma le ofisa o whaamsinonga. O le tātou tā whatolu whatau ngai ia. Tātou te sua le au lapauta ma le au lapatai. Mo tātou tala noa wāse manuia o Samoa nei mātai ao. Pei tai o leo wa tātou vai a tāta o le mou atu o le nei tausanga. Mo tātou vai ai le lofa whaau au tū noa moni o le atua mo Samoa. O le nei whaatoa se fulu tolu vai aso. Talu na tū lai le whainga malo filia. Le whaititi ai le nganga whaaftai le atua i lana pule whaasoifua ma lana pule lofa. O lo tātou sāwa vali ai pēa i leo ngātu tonu o le ala. O le file mu, ma le saunga le mu, e ala i le taitaina alo na mana lilo. Bodi atu le nganga whaaftai tele i lau tāpo inga Samoa. O lo outoutu i mai le muri papanga, ma outou tāpua ia whaiva o le tātou malo. I le whaingofie le tātou savalinga. O lo tātou whengai pēr malu i tau ma whawhitau le iaso uma. O whawhitau le tātou te maitau inai
o lo lui tauina ai lo tātou whātua tua ola i le tua. Tātou te tali tonu ai, lana amo e māmaia. Aua tātou wanga i nei le whai ungo le nei tausanga. Ma tātou tō manatu ai, le wha manatuina o le fio mai o le pepe fau. O le taulanga na osi, ma le taulanga na whātulanga e le atua mo tangata o la uma o le nei lalolangi. O lana taulanga e tau le tunga mau ma tō tuifo. Wha manatu ai o lo iai le wha moe moe ola. E pei o na sau noa iai le taitai o le sau ninga le nei tai ao. Pa iai ma le mamalu o Samoa i o na tulanga whalupea. E pei lavo o mato upu. I le urua i Faatautoina o le nei no foinga. I le mawhai e le malo na toi tau ave o na tiutia na o ia. E manao mia le lalango whātasi. Pa i o le kālesia i o na tūlanga whaalupea ma lana upu fola fola. Manao mia foi le lalango whātasi e le pule mamalu ali in whai pule. O na le pine lo lea o na tau nuu Samoa i le manuia. O lo tātou ta talo ma tāpua i ai. Ao le nei tai au e whaapita o ngā whasa mātou tala. Lau sunga le toina le taitai o le sauninga o whamalo leuta. Whamalo le Tofa. Whamalo le tīmai whaleanganga. O ulu ma tāwholau. Tauina mātou tiu ma tiu whamatala oa. Ia o ngā mō mātou tangata ma le wala wina mō Samoa. Whātau mua awa le tātou sāre nei tai au. Ona o le tātou talitonunga. O Samoa e whaavae i ai le atua. Tātou mai whātasia i e velo lo luai a somua o le malama. Mo tātou whaafetai i le atua i lo nā lofa tūnoa. Pale ai le whai unga le nei tausanga i whaiva ma tiute mga luenga. Ma tātou tāpena atu. I le amatanga o se tausanga fau manuia. A wā se lumana i manuia o Samoa nei mātai au. Mātou wha manuia atu, lau a fionga i lea ma malu le malo, ma lau ma siofo. Ma ua pēa ma emo wila la le lei a wālo lua soifua wauna a wāle atunu. Lau a fionga le tui atua tupua tamasese, ma ufo i whaiva alo filima, alo fangia e le atua lo langi soifua. Manuia le Palemene o Samoa, lau a fionga le fonga fitalai, sui fonga fitalai ma sui umo le Palemene. Yonga sui Palemia Minisita lango o le kapeneta, lau a fionga le whaamsin sili, ma le official whaamsinonga, i o tātou whaiva alo filima a wā le tautuaina o Samoa. Ia mana le upu ma le tala le lei e le atua, ia le whaititia, le swau manongi le whangu, ma le whalau i le kate, a wā lau tau whatu ai ngatausi, ina ia sāwa vali pēa le atunu, ala upumoni ma le ola. Ia manuia le tāpua i mai a Samoa nei mātunu mamao, tātou tatalo i le atua, ia tātou waulia se kirisi masi fia, ma se tausanga fau manuia, i le alofa ma le anga le leo le atua. O te walau atu ai ma le whalo le tele, tātou whatasi i se tau mawhangati o tāpenenga e la fionga le whonga fitalai, ma le soi whonga fitalai, e wha umai le nei tai au, soi fua mai manuia.